laanbohunni Sidaami giddo daggaano soorro saadate widoo la'nummoro sircho woyyaaweyo lalinni, lukkuwunni, gidu widoo la'nummoro samoonella hookkote marre la'nanni hee'noommo, gidu maala'linanniho, Taaga hawado adhine sa'noommohu haatu, qamade, tiyoogiya, qaldu digooffieho. Ani aadde'ya bareno higgeyonke, kaayyuno higeyonkena Magano mitteenke galantummoro dancha. Hanafaminno latishshanna dancha gashshoote roore bowirsate haaro zoone tantannoonnita kule faajjetenni looso hanaffanno gedeno maassiisino. Tenne xa hananfoommo latishsha hattono dancha gashshoote woyyino gari alba hige sufisiisate. Woyyino gashshoote yineemmo wote mannu haja afi'rihu mootimmate bissara aliidi bissara ku'lawo gede, mule ku'lawo gede, mule dawaro afi'rawo gede qara qabalete, aantete woradaho, hakkii saeotera woradu kae killile hodhankunni koye mulesi Owaanteteno ikkituro hasi'nannire baala koye mule towaatate. Latishshano jammarroommohu annimmatenni killilete danganni cirre killilete danga hookko harantenni kowiicho mule towaattanni ki'ne ledo galte hossanni latishsha albira sufissanno gede dancha gashshootenna fitiheno mule afi'ra dandiinanni assitanno gede Sidaama taaganku anga ajjeenna boodere hanni qarra balanxe tirrona yine taxxi noommohano ikkiro xa kayi yannasi ikkino daafira Sidaama shoole zoonera tantanne mule owaante aate looso hananfoommo. Techo xa koye la'nanni hee'noommohu Soojjaatoo hee'rawo Sidaami settu woradihu mileene ikkawo geeshshi manni noohu konni garinni biife Albillichono latishshasi raheho assi'rate, dancha gashshoote mule afi're higate, gashshawo manna dancha zoonete deerrinni kowiicho tantanneena sa''ate hasiisaata ammanne daayyeno Sidaami Soojjaati Sidaami baalaho mudukko ikkino daafiranna woyyino quchumano hattoo horo aateno ikkadimma nooha ikkinota anfe kunni garinni dagate ledono assinoonni hasaawinni sumumme kalanqe techo faajjete Soojjaati Sidaamira Kalanqoye zoone hananfoommo, sanfoommo, hawalle tashshi yi'ne yaa baxeemmo. Kawi Ancheera Edhaansi lameho, mittu tenne zoonera kalanqayi gashshaanoraati, kunni gedensoonni zoonete xa ranke honse kaabine dirijjitete ledo qara qara ikkino manna worre tara hasi'neemmo. Hakkuyi woroo noo manna deerru deerrunni insa malammaltanna la'nanni qansayiha ikkanno. Qara sommoonniri kaabinete miillano latishsha roortino rankenni alba qolte sufisiisa, dagano agarranninsa eeggo garunni fula hasiissannota kule sokkasi sayisino. Tini qara kaabinete miilla tenne daga heeshsho woyyeessate jammarroyi looso Dullu qibiibbile gede roortino rankenni alba higge haadhe doda agarranni. Daganke kayinsummoro, daganke ledo hale ikkinummoro, macciishshinummoro, kullummoro, konne assinone kakkaansummoro taammire loossawo dagaati. Sidaamaho noo dhuki gana dikinsoyeho. Xa loonsi yeemmore roorere loonsanni hee'noommohu dagate ledo halammeetilla. Konne la'neemmoha rosu minna maassiinseemmota baala maassiinsanni hee'noommohu dureeyyete, mangistete loosaasine kunni gariitilla. Gana loosidhe galtino daga goco booto uutaawa diillinshoommo. Gocise, bootise, gocunna bootu gatona mittu kormi lukkichunni nafa ikkiro onte xibbe mittu mittu manni mittu lukkichi waaga fushshiro Kageeshshi manni mileene me''e mileene gamba assinayiro heda dandiinanni. Bileene ikkitanno geeshshi wolqa Sidaamaho noosi. Iseraati Sidaamu soorrama dandiineemmo, Sidaamu woyyaawa dandiineemmo, wole Itophiya baala woyyino gari qolchine ha'neemmo. Kalaqi Kaaliiqino ledonke no. Kaayyo abbeenna xa hee'noommowa ka'ne hendummoro kawii cirre iillinanniti kolishsho doogooti. Batinye worada tayinse kawiinni hookko iillinanniti kolishsho doogo ikkate loosantanni noonkete. Hookko marrikkinni alenge ha'neemmo majorenirono kolishsho doogooti loosantanni noonkete. Minaalbaati kawii alatta ha'nanni doogo bashsho kolishsho ikkitinoti bobboqantinorono mule hasaaddansayite. Kunni garinni la'neemmo wote kuni baalulla mucci yiiro giddo giddo loonsoommolla care uddisiinse biifinsummoro Sidaamu Singaapoore ikka muleeti yinannihu iseraati. Tenne kayinni baatto kadisiisa dandiinanni gede minaalbaati qoqqowu Hawaasi kae daanni towaanyote iima bolbolewori hee'rinohano ikkiro kunni ka'a koye mule abbine worroommo zoone galtaahu kowiichooti. Hossaahu dagate giddooti. Macciishshitaahu dagate huurooti. Bushuri duduwamaa wote rakke iilite tira. Dagate dhiweewore rakke tira. Dagate hasatto kaima assite loonsayire ledo amaalante daga umose wolqa assidhe kakkayisse ledo loosse roore qarra tira tenne xa worrayi hee'noommo zoonete gashshooti agarrayita ikkitinota hakkii saeenna woradda kakkayisse woraddano hakko garinni soqqantaare ikkitawo gede mito mito mayi afino amale bushinohano mule hee'ne qi'miinde suwinsayi gede kowiicho abbine worreemmo gashshaanonke togoo eeggoona hee'noommota xawoho kulummoro danchaho. Konni garinni hara hoongiro mootimmate iima dikeeshshinanni. Kunni garinni kayi dagate kassi assiniro mootimma gattona mannu kuyi anjinna maasso calla hegere heeshshora ikkitawota ammaneemmo. Kunni garinni dagate soqqamme kassi assino yeemmo. Ikkollana kayi ki'ne dagano gashshaano'ne macciishshe. Mittimma'ne kaajjishidhe. Sidaamu wona mittoho. Mitto ikkiwo Sidaami Ati soojjaato nootto Sidaami mitto Sidaamaati, woluno noowa hee're mittee hingeemmo woteno ninke Sidaama mitto. Mittimma'ne kaajjishidhini gedensoonni woradu baxxitinikki, olluu baxxitinikki gashshaano shiqishshanno mixo gari macciishshitine, hajajantine, xaaddine sumimme kalaqqine wolqanna kaayyo badhe ikkitinansara Sidaama soorrate harancho giddo amando harancho yanna giddo amandoommo mixo darga gatteenna jireenyu baatto kadeenna woyyino Sidaama mine minenkanni afa dandiinanni gede assa dandiinanni harinsho giddo ki'neno umi'ne looso loosse. Daga umi'ne looso loosse, ga'labbo'ne agadhe, mittimma'ne agadhe, bushakka ye'e yiiyye. Gashshootu Abbaa mixorano halamme tawoti xaphoomunni sokka nooe. Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abiraami Marshallohu Soojjaati Sidaamu zoone dagara hawalle hagiidhitini yitanno sokkasi sayisino. Qoqqowi Qaru pirezidaantichinna techo barri ayirradu wosinchi ayirrado dukko Faantaye Kebbedeti Sidaamu qara afa gubaitte, ayirraddu Sidaami qoqqowi aliidi massagaano, ayirradu Sidaamu Soojjaati dagginoonni Sidaamu Soojjaati zoone dagginoonni geerri massagaano, roduuwu, amuuwu, wedellu, hawalle sharrantinanni, reyitinanni, olantinanni, konni barra iillate halchitinoha umiha qoqqowo'ne afidhine aantete qoqqowu gedensaanni hee'ra hasiissanno tantano ma ikka hasiissanno yaannohura sharrantinoyi sharro guma'ne guma laalteenna la'inanni barra hawalle keeruyi daggini, hawalle keeruyi xaandummo yaa baxeemmo. Kawiinni aanche aantete sharramme abbi'noyi coyi Sidaamu late, woyyaawe, jireenya afi're, jiro hornyuyi afi're heeshshonsa woyyaabbeenna laate massagaano lifxa massagaano, jawaata massagaano hasiissanno. Jawaata massagaano kayinni hanse Sidaami giddoyi xorrine hanse woyyaabbinota hanseeti abbinohu. Tini ayeooti yaannoha xawisateeti kaoommohu. Konni garinnino Dokter Maatte Mangashiha Soojjaati Sidaamu Zoone qara gashshaancho, Kalaa Zennebe Baanatiha Jireenyu paarte borro mini sooreessa, Kalaa Maarqoosi Folqiha layinki gashshaanchonna dagoomittete hajubba handaari sooreessa assine mootoonsinoonniha ikkanna Xaphoomunni honse qara kaabinete miilla mootoonsineenna zoonetenni hanqafantinno woraddanna quchumi dagara egensiinsoonni. Kalaqamunna mannu loosinno jiro yannitte hayyonni horoonsi'ne Soojjaati Sidaamu zoone qaddo zoone assinannitanna tennera murci'ne loonsannita zoonennihu qaru gashshaanchi Dokter Maatte Mangashihu dagatenna gashshootu albaanni umikki zoonete gashshooti hasaawasi assi yannara xawisino. Halaalu aana uurrine Sidaamu mittimma kaajjishate loonseemmono yiino. Tenne kaayyo Maganu uyinoe daafira balaxxine Magano galattinaera xa'meemmo. Hakkiinni aanche tenne zoone massaga yite ammante konne biilloonye uyitue massagaano albiidi massagaano ayirradu pirezidaantichu massagantawo qineessaanono galattinaera xa'meemmo. Soojjaato yinanni woyte wona duuchu gari xawinsanni hee'noyi. Soojjaato arrishsho fultaawaati. Soojjaato hananfoommo. Soojjaato sunfeemmoha ikkanno. Soojjaati soodo abba kaayyo lowote xawadoho yaate. Konni la'ne konni gari hananfoommo danchate yine adhineemmo. Mootimma tenne kaayyootenna wona kayisummonte gede shaete albaanni uurra'yara Magano'yano galate saoommo, mootimmano massagaanono galate saoommo. Sidaami zoonenni roorenni Soojjaati Sidaami zoone baattonna bushsha la'nummoro lowo geeshsha jirote lowo geeshsha injo nooho. Shiilono la'nummoro loworeeti afi'rinohu. Loonsironna yannilitte egennonni waante ha'ra dandiiniro jawa jiro buicho ikkinota baalunku naqaashsheho. Kowiicho hee'noommorino anfoommo. Waa kiira dandiineemmo, gide, laalo, shiilo babbaxxinore weeseno kayisa dandiineemmo. Kalaqamu jiro lowoti noonketa kayisa dandiineemmo. Tenne qooxeessa albaanni sharrote kainohunni badhera higge gattinori lowori no. Wayi ledo, doogote ledo, caabbichu ledo lowori gatinori no. Konne tirate lowo sharro assinanni hee'noonni. Xaano lowori gatinori noota baalunku anfoommo. Konne halamme loosa hasiissanke yineemmota kayisateeti. Jajjabba dagate xa'mo ikkitaati duunante keeshshitu hajo giddo sa'e sa'e mito woyte mannu boosaallu mimmito kikkisa babbaxxa hattoorino xeerti'rino yine ka'ne dammannanni. Tenne kayinni tenne zoonenni sharramme ka'ne mimmitonke amande boosaallo bandummokki, ollaa bandummokki, fiixa bandummokkinni daga ammantaankere ikkine halaalunni daganke ayirrinse ka'ne soqqammummoro lowore abba dandiineemmota ani tenneno loonseemmota kawaa qole kayisate baxeemmo. Hakkii saeenna danchu gashshooti ledo lowore loonsoyerino loosama hasiisaarino no, agaramaarino no. Hakku garino loonseemmo. Mooru aana loonseemmori mooranna baincho assoote gargarate ane aneweete qixxaawaho, ledo'ya nootino sommi mannino konni deerrinni qixxaawaho yee ammaneemmo. Hakku garino loonseemmo yee hedeemmo. Xawado harinshonni daganke badheenni harunsitanke gede assine kuni loosa dandiinummoro dagankera kasseenya sufisiisa dandiineemmo yine ammanneemmo. Wole garaanni tenne somminke janni jammarre biiro e'neemmo jammarre biironke dagate fano ikkiteenna qarra macciishshine ka'ne halaale ikkinoha garaho yine tirreemmota aante aantete harinsanni loonseemmotano kawaa qole qaale ammoraati baxeemmohu. Qansoota loosu kaayyo kalaqate ledono tini hajo arawu mundeete gemmirarano tunfarano qarrissara dandiitaate. Qansoota loosu kaayyo kalaqa hoongummoro ninkeno massagooshshinkeno qarru giddo taammanne ka'ne konne loosate ledono halashshine loonseemmoha annimmate loonseemmoha ikka dagano konni garinni halantaankeha ikka quchumu rooreno Daayye quchumi ledo amadisiisamenna lowo illacha loonse loonseemmoha ikka saeennano tantanote woraddate noo quchummarano yannate pilaanenni massagantawo assate wayi ledo doogote ledo caabbichu ledo lowore loonseemmore agaraminota konne annimmate haa'ne halamme dagate ledo sunfe loonseemmota rosu ledo fayyimmate ledo jawaachinshe loonseemmotanna isilancho ikkinore hakkii saenna tenne qooxeessi daga tenne zoone daga naaxxisiisaare gotti asse harisiisa dandaannore loonseemmota kawaa qole kayisa baxeemmo.